sai hai gang ke o jaga tongi ma haya direct simalong thangma hai ma tongo ke ang ma hamno musungo Halo, bahai tongbai, wan sugun toro jotono kaham tongbai nai. Tini baksa borone bago o video important yang bai mano. Tiaba norok poila ni simi paithak jora na kengke belai important video obo. Norok nugoi man khana o borok no bini mung ketamo bini mung kai sumon de borma. Bini samung getamo bo khoroksa kok tuma thumnai. Bo khoroksa kok tuma thumnai. Nor kaham ka buji diang tam sana nai. Botabu অসুস্থ ক্লাই নগো আসুজাক বিনি নগো আজিনাই ইনকাম খ্লাইনাই বসাইসুং ন বিনি বুসা খরক নই দंगो স্কুলাव পড়ি दं বসাইসুং ইনকাম খ্লাইনাই তার মানে ন ব আজি তুখাই সিমিসি ব মাসানাই আবা হেদিবা ও অবস্থা ও ব বিনি থানি তংকুরি ও রাং বাইব বিথিরক পাই চাবাইখা Piawa tabu rang kuri kengke bo nogok laijak. Ang kubang ma saurong bai bini o social media o bini video nukha. Bin photo rok bui mention khlaimani nukha. Gang abono tui amsuk mane video sanamjai yang bai tongotang. Gang o jora bono tui wansuk ang belai dukho nangkha. Khoroksa journalist, khoroksa kok tuma thumnai. Jung nogo asuk tutui bebak borong ni bising tui sungnugu hai adi bana bo jekono channel o samung tangthung hai pano bo kok tumano thumna ule ang o borok no sumon no ang no bo nukha kubangma jagao election movement mane kaham hamia jorao bebak jaga khaisi khabor mujak nugo bonang mane jotone slai sekang footage nanani video kaham khlai nanani borok no kaham khlai phunuknani abo chesta khlai kan khaisi khabor mujak ang mai bono ang nukha hai pano ang bobai kuno sinilaya bobai ang kok salaya hai pano kok tuma thumnai genge amo bai ani kicha relative tong kicha gorungjak tongo hai ne baga ang sawai mano khoroksa kok tuma thumnai borok ba bomsung jorati income khlaiman khoroksa kok tuma thumnai borok bo bomsung joratui kosto no face khai phaina nang obo angbo saimano gang feel khlaika je ang saiman mani haino bobo ongjak ang saimano botabuk je nogo pok pok klai tongo election movement ba kono nangoi tongmani jorao ge sumon phaigra de nele khoroksa bai khoroksale bono ringkhana ringya da tongkhana phaide amhai jaga news coverage khaidi amahai jaga lukorok na phunuk di amahai jaga abahai ngoi tongkha phunuk di abahai khoroksa bai khoroksale bono ringkha bo je bini samung tangbai phamani tabu boforon chimi tang tabu 2026 o jorani bisingo bono kebo ringkha tini ani sungnani khabuse ngenung je jorao nini nangmani jorao ngenung khoroksa kok tongma thumnai no nung ringoi khonoi nung je khlaimani samung nung thangmani nung kok samani nung bini thurute public no rohna musungjago bini thurute nung o tripura o famous nani musungjago sinijaknani musungjago mungnani musungjago hai adiba khoroksa media no ringma karon no buinuk phunuknani hinai ringmani abono ble abono karate kuno kore ble je angkok samani boi khnathung ang samung tangmani boinuk thung ang kap mane boinuk thung ang muni mane boinuk thung aboni bagano ni hinna ble camera buskango phaina ble nge tini se ব্যক্তি nogo pok pok klaijak tini o jorao bono ringnai bororok boro thangbai kha ani kokha busi boro thangbai kha bin kana phai basa phai mani tong nugia ke bono ringnai bororok phai ano tisa phai ano aro coverage khai hinai je sanai bororok tini sumon debor mani kana bo basa phai mani tangoi nugia
an question ka bo sitini nung nangoi tongmani jora khai nora bollai ri roka haiche ha tabuk sei ব্যক্তি khoroksa nogo pok pok klaijak borok bin kana tam pasaya ge faide bokok samani kicha khanai nayan bottam sa angno ajinai angno joto kisu bokolok buskang ani kebo korei saisung no mahai Hingga besabuti ba pori tong banya khorok busuro rongni poritung khorok pori tong beno khongo nang se income khlaijanai tabu nang se amo khai ambagai kosto mosto kopano kun somai ke miabot news of kisi pheyo ajina kun lamarok korei hadi sumo sanapon korei gan bithi brai belai dam joto borong saimon bohok ni ki joton dam umbo chama boil tongma boil mahai amon bagai bohok belai da sa samake sai haigangke o jaga tongoi ma haya direct simalong thangma hai ma tongo ke angma hamna musungo hamna to mosangai sen borok ang bisi kok seme leng ginor khanai man khana ang bo hamna musungu jak bobo ya rang korei bin thani sak hamya tutui phano kisa news khlai phai ka incho chana nangnai bele chana nangnai o obostao klaijak o borok ma khlainai chana korei saisung se income khlainai duijona bosani school fee tuition fee torina nangna bhai khlai rinai yang obono koina musungu nijini nangoi tongphuru semi borokni use ta khlai di ang tini sabono yesu sulai koksa norok buji man khana ang keboni mung mention khaiglak norok bujinai borok norok kaham buji man nijini nangphuru semi use ta khlai di nangba khe khitai ta rohdi tini bo jodi sak hamke tini bo khoroksa borok ni hingkamu sumon phaile ang bai mai jaga thang phaiga na kisa kabaras khadi nge nong bin ham ya suk dukho kosto ni jorao kisa gana ba sana musungja ko tang khai noro hinai mano bo video chakmani hingke bono ang kisa rang rohya diba mono rang rohya diba rang riang ke borok video si chage hene bakse question khlai mano jotono bohok ni bagai samung dam bonin thani magna na ya haise bo samung tangoi no bonnao inge bo khoroksa kok tuma thungnai ble na ango angelo se naisik de hne chawdo bono nung video chago rang rohamani obo mention khlaina nang ya tabo angbo angelo naisik de sa bo khoroksa tiprasa kok tuma thungnai ngengke bo susto ngoi tongmani jorao bine ganao kicha basadi norokol kicha tonguba kicha chuguba busule rang nangnai ba botabu de nogo klai tongmani bin to bohok samani mention khlai ka bohok sawana kaham hospital thang kaham check up khlai jak khan ke soi manai ble bin bohok ta motong operation khlainani himpano ayushman card tongo tabu operation khlaimano kisa misa rang paisa nangai mano aboro bono jukti riwe khne tlangoi khnoi 20-25,000 nangai mano 30,000 nangai mano abu kok korei bele karon bono nung hamri tu khanke bobishoto bote bo samung tangnai tiprasani bagoi teo samung tangnai chini bo to buini hai facility koroi chini media rokni to phatani international media rok national media rok khai khoroksa staff kuno musa apod bipod nok khamoi thangka bini nok manani subida tongo hospitality nangoi tongkha office ni simino mannai chini tiprasar le abhaya boyable amsu level bo sogoya khuble bini je channel malik je channel bo samung tango o channel malik bono thanglai khanai হাজার টাকা rinani bini se aso সম্ভব করে বসে সুমায়ানা কংনো কক দাও সাও নিচিনি অল লেভেল সগয়াকো চ্যানেল মালিক বতো রিমানা করে আসো বাক্সা কোয়েশন খাই দিবা ভিডিও সাংনা থামপুর রগা
norok tahani rangsan norok je channel o kam khai tongo channel malisi norok no beton deui tongo he norok tahani rangsan video chak mane abo ban norok ni channel ni view se bare nai ble norok ni channel si grong nai ble phaye kana ma ka rong bai phai nai pedi microphone rong boy takuk song bokok song tini ama hai jaga chini takuk khoroksa ama hangjak iko chini ama hai parawo lama bisi kudukma romoy sanam jagya ama hai rok phai khai nai pedi তারপর সে সাইমা নাই বেতন বসুমান বেতন মাদামান আপ্রুয়ে সাইমা নাই yang tini angke ban hamya sana thangya angkai kha khamu ta bujidi kha khamu tamne hingkai angdorong no samani hai kok tuma thumna rok bai hingke anubu kisa kurungjak angbo o lamau kisa 2-3 din phana himka ang sawai mano busu income claiman ba baksakai rangrina nisi khosor musung jagya bini joto coverage khlai pai benai olokha rangse ri rina ebo bo nung thangmani khai 300 টাকা খরচ খাই থানায় বন্ধন 200 টাকা রকম ইয়া ফারমানো আমসুক বরক দङ 200 নুং থক দানাই হোটেল থাঙা মাইচানে বতনর মাইবো চারিয়া সাবং নং বেলাম ফারি দিনাই 300 টাকা খরচ পাইছা বন্ধন 200 টাকা ইয়া ফারি নাই হিন্দি আও বাহাং নাইবা nung bini thok khorchoni dam bini tifini dam le nung bono kicha ready tani tani hajar sanya bole boto jana nang nai bole aba geriu chung malai jak sia bahai chung malai jak gabono tripura wo chini tiprasa media tiprasa kok tong athumna rongmati important di wan su kangke belai chanai haise belai chanai obo chini sompot haise chung borong ni bisingtino nogo asuk tu gobangma news nogoi dong ni chini sompot no chung bahiklai jotno khlainani abo chung na ma wan chung nai chung bolte sabo abo norong no sasidi chung bolte sabo media no tu bi kicha wan sungna nago aise thingno register ya bini channel register ya bini channel register amai na ko ma ko banglai register ya thung botebo nono phuno goi dong bele kaham hangbe agini salo chungnu sunu ya nogo asuk tutui nugia bele chungkustabo je borok phai sapai mane sipem rone purun atui je borok agartala thanga meeting khai kane je borok nogo para phai sapai mane obono borok no bogoban ni khulom lai tonglai je samani ne tabo borok ni through te chungnu goi tongo kok tuma thungna rong through te kaham hambiya beba gabono ane request hingai takuk sumoni gana basa thung bono tui kicha wansuk thung te media rong no tui kicha wansuk thung ang abono koyu sabono wansuk thung hin abono rok bujibai kha ang sana thanglia hambai